Naragsak mi nga awaten ka itilakbay abroad TV. Iti tunggal sa okentawa, mariknam tirago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka amasibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Naragsak mi nga awateng ka itilakbay abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Adaman nadlaw ko kanibos. Isu lang nga ruden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kasta, nanang. Napatpatigkan kwa na ti kwarta, ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa, day di madam ti kinayat na. Kasta mo ti ko na ti daduma ngam amok, nanang. Ay, sayang may taubing pa'y api musay gapo iti sakit na. Ita, ni sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni madam ngam ni Sir Salvador. Hawam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarud anak da. No apay mat anasapa ni madam anang panaw iti negosyo na? Adapay kitatap ti daduma ah. Nga mga nusaan nga amo ni sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kasta mo ti madlaw ko ah. Makita ah, naamu na mo't lang ter aramiden na. Imbag ta nakaumay ka iti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayon, sir? Damagam no danapateg nga ibagat. Binulan ka idi nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ita tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rodan ni madam, sir? Anya? Saan ka ni arumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbang ada kayo ti mangipag na, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Makumi-kumak. Ikan ka iti bingay mo no ipagnam ti papeles. Takanayon ko kat nga rod iti opisina yo. Bingay ko, kunayo, sir? Saan ka di at agigamit ti uging kat maugingan? Alam na iti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisina. Sika ti mangipagnay ti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo kanisali nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mo ti benepisyo amaalak. Huwan, sir. Asikaso madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige, sir. Taidamag ko dagiti kasapulan, tapno daras ti panakaipag na ti amin. Agunay ka nga roden. Awan pa'y mo ti aramida mita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance di opisina na. Matungpal, sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapol at ang danan. Mangguyugoy siguro tinaypaakam at trabaho na, sir. May sakamat. Iso nga rod ti kanayo na mapaniti opisina da. Pati mangitrabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir, Kayat na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kayat may baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Peste iti rupat kwarta. Napanam ka di. Ada imbaga ni Sira papanantang awan kamat. Nalpas kumutan nga intulod ni Sir di opisina. Mapan kong tusukunan, intun malpas ti opisina. Kalpasan ko mangin tulad mo akat saan ka apimanaw ta kuna na mapantay di nang ibawnan na kanyak. Si kamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Diyay lugan nga iman manehon ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mat imbaga ni Bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak no da ibaon na apapanak. Panunutom mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot dayta. Tasikakat nga rod ti imbaon na. Nagalas ka ti panagniw-niwat na. Managing bubukod.
Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo iti life insurance? Wen, boss, masapol nga agpakita kayo ija opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta. Mapanak nga roden no nalpas amin na napapeles na. Dahil tatimbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pag mayatan no ma-insure ti tao tapno adanam naman no daytoy ket pumusay. Pagsayaatan ti beneficiary, sir. Ada nga min maala no kasjay. Huwag ngagpaiso. Ita, adda maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo ita? DJ Insurance Company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawak. Damag ko. Dakkel samat ka no ti maalay jay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawak. Tapno adda maalak no daytoy ket pumusay. Boss, no da kayo mat nga iti pumusay. Asino mat ti mangalay ti benepisyo yo. Di mo man damagan day ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagig taamok asaan ko amaala. Awan mat ngamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa ya mapasamak day ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Ang pa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa day ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Ang mabayag pa'y kada kayo, sir? Basta day ta ti mariknak. Mabayag pa Nasalsalon atak pa ingamnuang. Ibalakad ko nga ag-apply kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Saan ko matla nga pa kay nanudan? Inton adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya tiyo asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, adda ka din nakaskas dawi ti dayta? Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw a pagsaritaan tayaw, sir. Agsagana ka tayong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day ang naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw ti naipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga agyan ijay. Asino kumatikadwak ijay ngay, sir? Adan to kadwa mi jay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa nga mono kaano kung asinon to ti kadwa mi jay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siyak? Basta sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay, no. Nagasat ka. Amumon ti kayat asawan da ita. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno nga ta da ito eh. Imposible ka di pay. Kat makit-kita ti dua matam. Isu asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata kat dinak pa'y matinaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pay? Baknang ko naman. Lusong batan na. Ikasar ka ada ko si Tiami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinan anay agundaway kung agpanunot, boss. Lusong batan nak, di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss?
Si kanto ti boss ti posok. Patkek nga imnas wenno sanyata. Na nagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanyak, boss. Adi penak ti posom. Amin to akidawam kanyak. Itad ko. Kas itinako-nakon, boss. Ikanak pa itinan anay agundaway ngagpanunot. Di mo ko maunay baybayagan. Patke ka sanyata. Ang mga lo'y patay ko lo din aksumbata na dakos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan analabas? Patke ka sanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sungbatan nak. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masungbatan nak. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan yu aray na. Imposible, adi matignay ti poso na. Oh, iso ti pagbalin na ka Reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Anya nga iti aramidan na ijay, boss. Oh, Reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Hmm, Ang apay nga ijay pa, boss. Awan pulos ti tao ijay. ano, kaya't mo tiyag presenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss, No, lakit na matulungan nak kat mapasungbat ko. At dahil ko akong gunam. gungguna. Nangag imbaga, gongguna. Oh, madi ka pa iti gongguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minen. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel ken napintas a balay. Si kakano ti agbalin a Reyna iti dayjay a pagtangan. Agpaiso ka diti magbagam? Agpaiso ko naktumat. Promise, takes my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y ngarod nga ibagbagakan ko, ana, ah? Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kuna na ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali alalaki ti pakiasawaam, ited na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ited na nga ron ti pagragsakam. Kaya't naasawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso ti imbaga ni Dado nga danto mansyon ko. Naggasatak no kasta. Song batak man langan, tapno dinan ibawing iti sabali. Kat ang mga numaawan-anak pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak. Sa anak ang makapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masungbatan nak. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Day tatimbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. No kasta, adda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isang agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapul nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan nyo adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tama nga nung maipalagip kan kwa na. Kaya paayin na kayaw. Sige. Masapul nga galibtakak.
agalibtak ka, tapno maalak ti gungguna, nga ingkarim kanya. Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg. Tadda na patay nga pagsaritaan ta, Jerry. Saan ka di ang mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg nga restaurant. No saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the... Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti tunggal sa Okentawa, mariknam ti Rago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka amasibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Saan ka di ang mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, sir? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg nga restaurant. Ano saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos, agpalig agsamit. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na, tayo manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas, ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay amalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket dayta la unay ti tartari kagaya. Naibaga kanyak ni Boss, nagsagana akanaw, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan. Dayta ti ko na ni Boss. Ikan nakano iti dakkel aswildo. Imbaglakit din, ta sikat tinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jack pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kuna ni dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool, ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon, no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kuna ni sir. Nasa ukadikan ka day di madam, ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Ngam, saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay, kasanungay nga agpaisaw. Dagiti magatang iti tiyendaan ken aminan. Narigat ti agbiyahe, tamasapul nga aglugan ka iti motorboat. Adda ka di pampasaheros a motorbot a mapan ijay, nang. Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan met nga rod tao ijay. Kasano nga rod a makapandasar ken madam ijay? Nilaeng dadaw ti amok anakapan ijay. Ta iso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano anak kapanda ijay? Idi nabiit pa'y anagsakit ni madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano anak kapanda madam ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni madam idi tiyempo ti gubat. Kasta mo ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang ijay? Tawan matatao ijay, nana? Kasta mo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada.
Siya nga mintimbaga ni bus nga ag-caretaker ijay. Napintas nga tayo, Jay. Jakam mo, kasta kanumo. Nagyan ijay ni madam, akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kun kwa na. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad. Uray ka sa no ti kinabaknang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da iti nangasikasaw, naisapsa pati ipupusay na. Itatanang pastan anangan. Sumbatang matan, ti dardarirag ko ka. Pudno ka ni matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a pusok ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat ko ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, iti panagayat mo kanya. Numakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Numakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken numakitam ti panagsubli-subli ti dalduyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko ken ka. Agka ka natin, di ka madakdakamat. Dahil ti pangkitaam ang mabagtitak no dinak pala sumbatan, Jerry. Alaman laang yan. Sungbatan kan. Agpeso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitan? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi iti imbagak asumbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kami. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano, no da kayo ti umuna, boss. Ay, kurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak kan ni Madam Cherry. Nagkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta di kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Ay, talaga kasta di kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana. Kasta matimbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day di madam. Addan kaayan-ayat na. Insungarod. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na ka ni boss. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga men. Ita apanawan, praktikalan ti babae. Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Sika matgayam day tamasabat ko, Sally. Nujak agkamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente, tamapan ko guyuguyan. No agkalay sa dabos kanti sekretariana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirag. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga addan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak nang mat ani Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to, nubumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka.
no makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng nga agpaysaw. Ngam nasakit mo tiriknak, tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam. Takas iti kunakon. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklang. Agam, awan nga agpayso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss, no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a billit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaeng ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbiag ijay ngay. Saan nga imposible itibak na, anak? Adadakkel ang motorbot ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kit dawag kan ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagang pailaang jak maawatan. No apay akas lagkintay ag tirik na. Anya? Agkalaysatan. Tapnusikan tiyagbalin na boss ti pusok, Jerry. Di nakadimat lang pagsangitan into nagasawat ha? Awan to tagtintid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige, umanugot ak nga rod iti kalaysa nga ibagbagam. Wala, itamit lang. May saganak amin nang iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaang nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay saak ton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ak akas sekretarya. Ita, agbalinak ton abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinandaryo ti kwartayo, isa nabiit. Sa may sa, mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar, iti kabitan agundaway. Na kayo ti matungpal, boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar itanyaman akayat ko. Agasawa kami ni Cherry, iti mabiit. Kablaawan kayo, boss. Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka di agapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken, gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laang at agasawa dakat nga rod nanang. Ape akas la maladingitan kayo aya. Ay, nagsayaat ka na tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat tirik nak anak?
Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No, day tati kayat na. Anya nga rod ngay. Adda karbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tayo may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak, para ti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahente ka kade, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, kwa? Nadamag ko lang mo't, sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawa nga ron, tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa, letay, kwa. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Agawa nga ron, tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa, letay, kwa, dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit, ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaik man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta, tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak, matayak ka din, tagdamot kastak. Agbati ka pa siyak lang ti mapan iji opisina. Total, nalpas kon anafil upan ti form. Anya ka di ti pampanunutan niyaw, Ma'am Cherry. Mas daawak man ka ni Salvador. Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, Bam. Kasta nga rod manang. Ninamnamak at honeymoon mi ti unaan na. Saan man ta life insurance ko? Nabibiit kayo pay laang. Adda burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday ta ti panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Jack amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito ipay parking lot ipagsaritaan tayo, boss. Masapol anwa talang ang makaamu iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Ha? Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwa ta amapan ijay? Damarla ken Cherry. Agnain da ijay. Ngam sikalang ti makamoy ti daytoy. Apay ka di amasapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ano asaludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulnog kay ti amin nga bagak. Tapalak na tarupam iti kwarta. Agtungtung palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Pagsakana ka iti bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangimbagaam iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin nga bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir.
Napili laeng ti makadanon iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay ijay, aginggat kay kayat mo. Si kangarot ti agbali na caretaker ijay. Kasano dagiti masapsapol ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas tuyo iti mapayag. Umay na kayo matlaang pasyaran ni Jai. Ay na. Makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem dagiti kayat mo nga arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intag honeymoon, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Ije Harden Eden. Masiguradok, akayat mo ijay pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibuk hang itirik na nagiti napipintas sa tumatayam ijay. Duwata ka nila ang amapan iti bagbagam a Harden Eden? At nakadwata, ti mangiturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganit ti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak, a Harden Eden. Apa na kiti nakano a grocery items nga alaan ta diti grocery? Mabalinmutan nga ilako iti basit a sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino ko ma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa eh. Kadwa na kakadi amapan? Alangan mo't asika ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha? Eh, nakasiguro, nagiti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay kadagiti kakadwam diti balay, nga agbakasyon kapay iti probinsyayo. Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurt ka iti pagpasyaran me. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lang. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya ti linaon day ta maleta yo, nana? Kumuyugak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak iti probinsya, may. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubliak metlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diyak nga rudam mo kin ni sir. Ni kadibos ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal sa ludsudom nga ubingon. Basta agawidak pa iti probinsya. Diyak amaw no kaano ak nga agsublay. Amom kaday no napanandasar, kikaw? Naitangarod mo ti pagsidawak manang. Awan imbagbagan ni sir kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anda ka no pang tudan ni sir. I-donate na ka no. Donate? Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Diyak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla.
Nakita ka nun ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito'y manang. Wan, ngem ko na ni Eme, asaan ka nung agsusurot ti sungsungba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. Adda islay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan mo ti makita kahar din. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad day ta ka kay kaywang. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamag kan kaslawan matatao di talugar. Alam, napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto, iti dadya balay. Saan lang ang madlaw, gapo karagitin na tayag kay kayo. Asidag ka di ti balay apagdagusan tayo iti igit ti baybay? Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no, nagiti hapon na ijay, edi tiyempo ti kubat. Kasla sagrado a lugar, no kasta. Kasla sulsulinak ti aglawlaw. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matangaw. Kasano nga ron, nagiti ado a karga tayo. Ibu nagdadado kan Marla. Nakadanon tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw ang danom. Tapno makapan tayo iti kadaratan. Umuli tayo iti kabatuan. Sana ka makauli iti kabatuan. Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't tilanot apagkaptan. Kasla tayo ka di bakes iti kabakiran. Nga agkapot ka dagiti lanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makanano na iti Hardin Eden? Wano agbati ka diti igit ti baybay? Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? Apay nga ron nga reklamo ka. Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong anaurnong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada Marla kandado na ita. Mabali na napaglanguyan. Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na iti agduduma ti Maris na tumatayab. Nga agtay-tayab kan agbatbatay ka nagiti kayo. Wen Salvador, itaak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana po manaw na kita. Taado ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Hardin Eden. Daita timpanagan na di lolo ti mo ng asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy. Ta saan anadanon ka no dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo kan lola na ditoy. Hindi adda ka no dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy. Kimalipkip da ka nagiti bato ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, kan ilabaan ta. Taawan mo't dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla. Tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kasla saan mo't nga agawin? Pag kunaam, asaan nga agawid? Umuna, ibaga na ngamin ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na. Ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumot ni Nanam Amarla no maminsan. Saan nga agsusuro ti bagbagana? Kasla ngamin adda ilimlimod na, nanang. Kunamot adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla ingnala na amin agamit na.
Agbati kayo pa dito islakan Marla, ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kadingag subli dito eh? Mabit kami lang. Depende, no malpas ko anagos ti katulag ko, may papanan ti negosyo. Sige. Naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang, tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan na nasip nga iti rabi. Wan matkit di ah. Binilin ko ni Marla nga agpidot ka iti routing a pagsongrodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadon ti landok agit. Un boss, saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nanghato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating natan iti unag tinalaran. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan ka ngagpadlaw kadakwana. Anya ka diti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidag, kaemem tingiwat mo, no, kay lalam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagiti amin nga araramidag. Mairanot ka iti kwartak. mangnamnama kayo, boss. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidag, kaemem tingiwat mo, no kay lalam tibiyag mo. Ngam no umayon ka kanagiti amin nga aramidag, mairanot ka iti kwartak. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabatin ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss? Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay idi ti taaw. Saan ta kanya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat nag ni Ma'am Cherry iti taaw? Anda kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin naramid na. Natinag. Idi naglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa matalaga naklaunay. Saan ka di anak ipagsabol ni Dadaw? Dua kami anak sapol. Idi saan mi ang masarakan, inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na tiya sa awak. Ay, Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Ano ti napasamak? Papanan niyo kumata, apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo, iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Hanimunda nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang no mano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao.
Masikuranak mo't ng tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamot no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga rin ti kuryente. Dahito'y matipagdaksan na. No nairam ti tao nga adda kuryente. Kaano nga nga tangag subli dito'y da, sir? Kunano matasaan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga ta makasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam gaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakastoy. Agbabawi ka kadingay may dito'y. Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itadliser ti sweldo. Kat saan da pa'y mo't anag subli. Imposible as ibibiyag pa ni Cherry. Kat nakita mi natin iti tao. Nadawal ka di daluyo ni di natin boss? Medyo nga road. Mas daaw kami kanindado. Tapay asalmi sarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin kaawatan ng almas. Laita nga rod, Kate. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi mat kanindado anatin ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di anatin sakbay nga inyawag iti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Inisaan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasamak iti gayem ko. Imbag taragsabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Anya ka diti baga manang. Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang. Agdua-dua ka kadima takas kanya. Kunak no siya klaang ti agduado pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua no agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss iti kinasarita kita. Anya nga tang agpaiso ti napasamak. Apay anat nagakunada. Unayo nga awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimbanaaw. Kuna ni Eme idi nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo ti ibagbaga na. Imbag ta nasabat ka di ti dalan, Emi. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kunana mat, amapan ka no agpasyar. Iti dinamag ko no pagpasyaran na, kunana nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya. Damagan tayo kumano, pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito'y isla. Mabalin la ko maasaan tan ita nga urayon. Agsublita ko man ijay syudad. Pagluganan ta ko ma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mo't motorboat na pagluganan ta. Rumbang kuma ang mailiw ni Busken ka. Tanabiit kayo pa'y ang nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay ngay ang nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito
Tanay, nakasulsulinog a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat ang nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am, anya ka di ti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat di sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagi di akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga dagiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawam nga ron. Tapno adamanan kwarta ang maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak ang may pagna ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. Huh, no di ka agagawa, maunat ka si mumulagar. Ti ahen ti insurance kanibos. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Adayuda ka nagiti daduma amang mangan. Sa anak nagpatlaw. Si putak man no niya karamidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masinigak iti lamisaan da. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka di dakes na no nakitam ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Cherry. Kunakun kait. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas iti day di immo na nga asawa na. Adan sakat milagro ang mapaspasamak Kastama ti atap ka Ngam, anya kumangay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga damaramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na imbaga nagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibaga ken kuha na ti amin. Malagipyo ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ija isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpayso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda? Idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ija nga agpayso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Panasakla nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na, naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamo ni Kiko makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo ken kuana. Boss, kumusta nga tamad da Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Unigayam, inikamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat na itasang kabasit nga urtak mo Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. Matungpal, boss. Inak ka di agatang iti abasto da ijay grocery? Wan, ang mga naawanan ti abasto da. Boss, siyak ka di ama pa ni ijay isla? Uno, umay kayo mat. Apay lang umayak ngay. Pasurot ko'y tinalimad ni Dado. Kasala da sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da.
Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalaki di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mang tulagak iti mang surot ka ni Dado iti nalimod, no sadino ti papanan na. Ang mga no mapan iti isla. Madlaw na lakit de iti mangsurot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mang surot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay, no ada telescope ti mangsurot, sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kikaw. Saan kami na maawat ti konsensyak no pudno ti atap ko? Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulungan nak, nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki CR. Diyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Ay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Isu ti inumam. Sigurado ka kadi ang makaagas na kita. Ang mga ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ng permi anasubot. Anusam, tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akbay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw, tenak mangala iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa ak ti mangala iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyag may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Agindak, tama nga no matumba. Ay, Ma'am Jerry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Maulaw ako. Agindak, ang mga no matumba. Ay, Ma'am Jerry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inalakabulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inamakday na. Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malanga raw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado ang napan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y bata na grocery. Saan ko ngayon babaon ni Dadaw? Awagak nga no di pulis sa gayem ko a kinatulag ko. Kasano ko makakasurot ti pulis? Awa motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat ti mang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss, apatik-tik-tikam. Awan mat makamo manang. Dua talang man. Santa ko maamakibiyang. Ngam, kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang hard kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jim, paborik mo, manang. Un, ma'am. Ano sa inyo laeng at nasupot. Makaginawa kayo no makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dayta sugpo na ti tumulong tapno maup-up ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sakngay naman, manang? Kaya't ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, manong Kiko, si kamot ti masabat ko. At din nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay.
iti asidag ti pantalan. Ay, papanan na nga ta. Iti nga ta isla. Adda atap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Kat, ni nga tamot Ma'am Chire. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka di dito'y balay yun, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijichendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan ija opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito balay. Pare ti bingay mo. One answer, narigat no ija opisina ti pangtudan nyo kanya. Pagsayaatan na, no adda life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalan ka man, ha? Di nakmet asawa, tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lang ko ti asawam, tagpaaramin tan iti marriage contract. Silaw samot ti basit ayati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot dayta. Ay, idapok ti silaw ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabat-batuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. At dayta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawak adagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi anti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay, ti us-usaran dagi ti dadakil ko, idi ubing kami. Isuan naramanak mo't day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ako unay ken kamanang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyan tinapasamak kanyak. Perbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito'y islang agmay-maysa. Saan ta nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla? Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamo ti pagdanagak, ma'am. Awanon ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito ruar, ma'am. Ade pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di nakngarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, sino nga tatinang ibati iti bagbagak? Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dato. Kat, nakita da ka di day jay amarla. Narigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngayon baklay kano ni Dado ti karton sa kimalipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton na awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumat ni Cherry. Adda karba nga kamang sapol ken kuana.
Ibagak ka nagiti pulis, asawaran dati diso akin malipkipan ni Dado. Adalakit di tao ijay. Gam, masiguradaw kasaan nga agpudno ni dadaw. Ibagak iti gayem ko a pulis a mapanda iji adiso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat daytoy. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. Adalakit di kadadado. Wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay ngay bati dalat ta ditaw. Apay adida inyo nag. Madidaytoyan Tila ang panangipupok da kadata ditoy kat maysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimain, ma'am. Wen ama nang, amin aklas iti krimen. Ada katukad na adusa. Di da ka ni nakita idimpan mo ti bastuna iji isla. Saan, boss? Tarabimat. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog da siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako, ma. Ikan kamat iti bingay mo. Naalakon ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Idinto ta. Ops, saan mo nga ituloy? Amok, ti kayat mo nga ibuksilar. Bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Um, Inton ko nimbabawig ti ited ko kumakin ka. Ay, saan boss? Sige, sana kung sa upay. Anya ka diti kaudyan adamag kikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. Adawaran manang. Mabalindan ti mapanagsawar iti isla. Amuda ka di jay. Maban ti telescope tinang surot iti nalimad. Uray addada iti adayo. Nakita da tinang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma. Taadapay ti gayem mo ijay kikaw. Dahil ta tinam na maag. Agparparik na kanyak. Asibibiyag pa iti gayam ko. Kano ka di nga agunay dagiti pulays? Kitaan da pa no sana mapan ija ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, tamangan no adda nga agpaisaw. Narigatan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija sidag ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta amalidliday dito'y nangipak niyan da kadata, ma'am. Kunak no pudno nga ayatan nak ni Salvador. San mat, tay may nakimbati dito'y. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom tinagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak met siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak met Kaslakayat ko ang mapangtay ti Restobar, Dado. Inakman mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agugot mo. Nagmarya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y lang mat. Magpasuman. Saan ka di apod no ta imbagak?
Un manlangan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss. Ket wala. Ngayon bagak. Patuloy. Ah, makakita nga roden iti nagpipintas ababalasang. Oray makakita ka. Di na kamot lang kayat. Kaputa nagalas kamay. Ah, ni Boss Mart? Masikuranak unay dito eh. Awan ka di ti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No ti ruangan agit. Landok mat. Saan ta amaluktan ta nakakandado iti ruwar? Padasan ta kitaan no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige, mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakaw. Sige, aggunay tangarudan. Intamang sapol no adda kayo iti asidag. Ay na, adda nga agpayso kayo ditoy. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makauli ta nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot a nakauy-uy iti kayaw. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, inkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am. Jay ar-arabatek a pagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan na tamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakas a tao. Inkangarudan alaan ti bunang. Taurayan ka dito eh. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Mareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo iti kararag manan. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakitaan ti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Mareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag. No agpayso ti atap tayo. Nagdakaskit din nga iti bus tayaw. Wan nga rod. Nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay wun, ma'am. Dito yun ti pangaramatan ta iti inaadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaon iti talay. Ngem ulos mat akinarte ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Agsungbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida, ma'am. Idarum ko. Gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. Nungay ibaga na asan tamot anak kapupok. Ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makaruwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kurso na dayo. No ubing ken napintas. Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit ken sana napintas. Agmayat na dagos, no yawis ko ti kalaysa. Ipan to kadimanan ijay isla, boss? Kamumtang iwat mo, no kayat mo tinasaya at loko. Ay, hun gayam. Nakalipat boss. Sa narumbang akan nayon may palagip ko ken kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pag-akanayon, boss. Nasayat, pamangan mo jak makapagtepel kat matep-tep ko ti sungom loko. Addaytan, manumutten kinatagbat ta pagbaddakan. Aguray tapadasat ti umulay. Takita ti ruar ti bakaw, no adda mabalinta pagbabaan. Sige,
Mangalak mat iti atindog aruno. Tayawat ko kan ka tinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Un ma'am, bareng maaramat ta pagkaputan nga umulog iti bangir ti bakod. Alwadam nga Juan. Amang ano saan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan, ma'am. Nalaingak nga gigalaw. Irutak nga igalaw. Alang arud manang, bareng makababata. Anya ka din ti madamag kikaw. Siguro ni tinyawag ti gayem ko. Dandanida kanon iti kabatuan aking malipkipan ni Dado. Ay na, siyak pa'y ti agnerbyos ka iti mapaspasamak. Alwadan nyo ha. Ang mga nadadakas nga bunga na ito panagnervyosyo. Saan mo't siguro tawan mo sakit kaw? Napanan ka di dabos kan Dado. Ay, jakman ambaw. Kanayon damot nga kuy-kuyog no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko itinaramid na. Kunada natin nagnitseri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana? Ada ka di pagbabaan ta? Un ma'am, mabalin nga anda pagbabaan ditaw. Saan atap pang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Un ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta. No makababata iti bangir ti bakod. Agturong tapay iyay ayan ti batbataw. Ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga Rod. Siyak matan ti umuli manang. Nanang, panaggunayong. Agbaligi nga ta ni Manong Kiko, nanang? Day tati saan ta nga ammo anak ko. Ngam ko namat ti gayem na nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da ang nagsardengan ti motorbot ni Dadaw. May samot ni Manong Dado. Ayunan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka no ni Kiko nga daing nyawat ni boss kanidado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day anak. Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramidan ni boss kadwa na latta. May samot ang managdakdakas gapo iti pirak. Nasa umon anak. Di da mabutang nga uray at damay sagma. Makitam ka di ti makitkitak iti taaw. Yatin samot day jay, ma'am. Ay na, saan nga ta managdakdakas dagi jay? Amangan no pagaramidan datamot iti dakas. Saan datamat siguro apatayan? Iwagayway ta tinakartib nga ules. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igid ti baybay. Mala, iwagayway talata nga rod ti lupaw. Wan man ang saan ta sardayan nga iwagayway. Hello, nakaawag ka mat Kiko. Ada ka di napatig nga ibagam? Imbagtawan opisina ita. Kung nati pulis nga adda kano inlugan da adwa babae iti ate. Asino da ka now? Saan da pa'y kano akinasao ti babae? Tagsangsangit da kano. Natruma na siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa mapanag iti dua iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga rod ti papananda. Interviewin ida ti pulis. Kalpasan na. Iawid ko pala ida iti balay. Sige, sikat ti makaamaw. O sino ti kinasarita mo iti telepono? Ada kayo matgaya man, sir. Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw. Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano anya tinagan ti mang damdamag kanyak. Ay, saan kumatan at dinamag, boss? Inton maminsan. Damagam no sino ti umawag. Nalawag? Wan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti imawag. Saan nga ta akayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan ka pa'y mat siguro agkabaw tapno saan mo ang mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Diyakamukin ka.
Panawan ka manlangan, kabaw. Kunakon kat si bibiyag kapay gayem. Si Bibiyag, asino tinangibaga na tayak gayam? Kung naldabos kan dado, nakita da kano anatin nag iti tao. Impasawar na pa iti tao karag iti Coast Guard. Iti anya aga po. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat nala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pain a Salvador. Isugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad dama di a plano na. Itatanag parang ka, kan imbagam karag iti pulis ti naramid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay ka mat dito'y balay da boss kikaw. At dandamarlakan cherry di presinto, manang. Kunakon ka it. Apay a pinagparang ni Bus Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry. Saan ka di akrimen ti kasta? Talaga krimen, manang. Umda sa pakaibaludan na iti tong palbiag, karag iti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta. Kinabailan na ti agaramid iti krimen. Agyaman akunay kan ka. Tain remedyom ti pan nakaispal mi ija isla. Mas dawak namin, tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana day ja Salvador. Amang ano aramidan na iti sa bali. Anyang ron ti aramidam kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabwat na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaramid ti krimen na awan kasabwat na? Isu akaraman damat amadusa. Gapo iti krimen nga inaramid da. Apay nga tanga dalat ta tao. Akabaalan da ti agaramid iti krimen gapo iti kwarta. Para kanyak. Saan alimpyon ti kasjay apa nagpampanunot? Awagan man ni Sally. Tagraran na tayo iti restaurant. Ada pagsasaritaan tayo. May papanitian niya, boss. Aramidem ti bagbagak. Saan kan ngagdamag? Ita ka din, boss? Apay anagrigat ka makaawat. Awagam ka di, wano saan kan akaraman iti pagsaritaan mi. Ay, karamanak boss. Damat lang, awaga kon. Ibagam nga iti restaurant. Saan unay nga ado ti tao iti bigbigat. Ariglado, boss. Awaga kon. Intayuman ija presinto. Ada kanon ija dagiti talo ama nagdakdakas. Isu ti inyawag ti gayam ta pulis. Natiliw da adago sida? Ada da atalo kano iti may sa restaurant. Amang ano agtutulag da iti sumaruno akrimen nga aramidan da. Isa natiliw da adagos. Mas daw dalakid de. No makita da kayo adwa. Singir iti nangina. Iti panangibati na kanyak ija isla. Di nakpaimay sinarungkaran. Di na kasi narungkaran tamakumikom ang mga asikaso iti insurance mo. Ita, di nan pakairanudan dagiti kinabaknang na. Tadwa akrimen ti ikaro na. Illegal detention kan insurance fraud. Kumusta kan Salvador aman luluko? Cherry, my love. Kasalungardakan dito eh. Mas daw kayo atalo. Tanakarwar kami iti nang ibulusam kada kami kan ni Manang Marla. Saan ka di analmas ka? Di ka naging didi. Taamok nga damot basol mo iti napasamak. Inpagnam ti papeles, idinto ta saan pa'y asigurado nun natayak wenno saan. Ay, awan pa kay naigak itinapasama ka? Imposible. Gapo iti kwarta. Nagbalin ka nga adipan to'y padam abukles. Ay, madam. Ay, di na ko mairaman paibalon Ay, awang basol ko. Basta nakisabot ka iti may sa akrimen. Karaman ka amadusa.
tapno saan yung aramidan iti sabali. San, di na kam kuma ipaibalod, Cherry, may lamo. May labtarupan. Ala ti kwarta nang isukatam kanyak. Takaidam ija pagbaludan. May saa ka mabigbig, anikusyante. Ita, anak nito nagbasit asilin aderehas alandok. Kaano tayo pa ang makarwar dito, boss? Adu at tawon ti pan nakaibalod yaw. Tanda kayukot nga ron ti mastermind. Sabali ti ayan ko asilid. Nga magkikita tayo latta. Sabihin, nagsinangot isilid nga ayan tayo. Kasanon no may pantayo ijay munti. Diyak kaya may bunti. Saan? Diyak kaya.